Uwa uwa, egbe sukwu ma do. Uwa gualọ vbe ibiẹka na, egbe sukwu ma mu. Yọn yi ma gbalẹ ibata, yọn yi ma gbalẹ ẹwu, yọn yi ma gbalẹ italawẹ, ne ima miẹn eke na gu usun o. A ma ye sukwu o, oya na rre ẹvbo, rhunmwuda oya rre emwi ima. Erriọ wa nọ, uwa na ma. Singing! Singing! Ẹhẹn. Iyare, iyare. Uwa na ma, uwa na ma, uwa na ma. Uwa vbe sọjẹ na ne ọ ta. NYSC, ye, ọna ghi nọ, ọna ma ye o, ọna gualọ, erriọ wa sẹ o, vbene ẹvbo. Na ta sia ye ta, wa rẹn emwi gu uwa guan ba. NYSC, ye, ọna ghi nọ, ọna ma ye o, ọna gualọ, erriọ wa sẹ o, vbene ẹvbo. Shọnsa, shọnsa, kelebe, kelebe. Ọ ma o, ọ ma o. Ọ ma o. Ọ ma o. Ẹ sista. Iyare, iyare. Ọ ma o. Attention! Charge! Bẹ́ẹ̀ wẹ́ ni a. Attention! U fi ẹtu a. A military attaché, ọ wa khian khin na. Why pay attentiveness? Attentiveness is the problem. Military attaché. Attention! Attention! At ease. Wa at ease, ọ ye na mu ẹkpa at ease. Bẹ́ẹ̀ wẹ́ ni a. Attention! At ease. Albert! Albert! Ena! Ena ku emwi na yo. Good one! Wẹ ba distract parade. Yo, baba, good one, then I tell the rock ya distract. Huh? Albert. Ga vbe ọkpa ne ọ wọ mwẹ emwi ọkpa ni mẹ wa winna, eh? Ne ọ na te wa mu mwẹ ọmọ rhia guẹzẹguẹzẹ vbenian na. Albert, I wọ ma te gbe evbare ghe. Uwa khian olotu ibiẹka vbe mwẹ. Uwa koko ibiẹka. Ibiẹka wa vbiẹ igba mu yọ mu. Albert. Ye ghi ye egbe gba ki ye ye vbe Ẹdo gbo. Ẹgẹgẹ, gbọbọ, very good. Wẹrẹ, wa ladian wa. Pa, mo gbẹ ba, if you move, I dismiss you. Ka! Mo jẹ wa, ẹ bẹ rẹ di mẹ. Mẹ a ka dismiss wẹ nẹ, u ke ghe, irẹn vbe ni. Ẹgẹgẹ, wẹrẹ, alẹ, alẹ, wẹ, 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 wẹ. Albert. Ẹ o, de ọmwa ne ọ mobọ khian ẹmwẹ ne uwẹ dẹ? Vbe do ne u yo khian ẹmwẹ ne uwẹ dẹ? Uwẹ ẹmwẹ ne iran khian nuẹn, de ẹghẹ ọ ma sẹ uwẹ ọkpa, wa gha lele iran rere giẹgiẹ. Awa, ikue, mẹ ne iyuẹ, ikue. Gu mẹ dọlegbe mẹ. Mẹ ya ku emwi na yi. I na dọlegbe miẹn ibiẹka rhọkpa rhọkpa miẹn wẹ. U na dọlegbe koko iran. Wa bẹghe iran ya wa miẹn. Ọ ma, nene ibiẹka wa vbe lẹ. Ọni wa vbe clear wẹ, wa rhie ma, wẹ ma loyal. Ya si ọvbe koko, I recruit another one. Erriọ ya zagha lele uwẹ. Erriọ ya zagha lele uwẹ. Mẹ wẹ ne ọ ke ma na vbe gbogbo dọ khian. Wọ ma mẹ. Wọ ma mẹ. Mo Albert one. Ne ọ mu okaro vbe owa ebe ne ọ yo sẹ ọghe NYSC. Ọ wẹ wọ ma emwi ne ọ ru. Ne u na ye mwẹ na ghe wẹ. Hey! I lock you. I mu ekhui. Ọni mẹ. Ne u na ye mwẹ na ghe wẹ. Ọni mẹ. U ma ye mwẹ. Wa wa lock mwẹ ni. Wa wa lock mwẹ ni. Lock mwẹ. U lock mwẹ. U lock mwẹ. U lock mwẹ. U ma kpa mwẹ. Ọ wa ma. U ma ye ọmwa ni khin. Ẹhẹn. Okuo, okuo wẹ si na. Okuo si na. Ẹhẹn. Nene okuo. A wa gba ma wẹ. Ikhọ e. Mẹ. Ya gba ma. Albert. Ẹhẹn. NYSC. Ẹhẹn. Ọ ma. Ọ ma. A gba ma wẹ wẹ. Oh, a battalion. Oh, government of the federation. Ijuẹ ye gbe bẹrẹ la mẹ nu ẹ wa, u do rhie wọn, u ya khuẹ. Nu wẹ yo. Ọ wa wa lera mẹ. Okue Biafra ne kherhe gha ni khin. Wa ghi. Oh! Vbọ khin na? Oh! Vbọ khin na, Albert, vbọ khin na? Ọvbokhan ne Osato, ne uwẹ ye mwẹ. Ọ ka wẹ ka ta Osato. Ọ wa do a yo ya mẹ. Rhunmwuda wẹ battalion mwẹ. Ẹmwata. Embarrassing me in front of my battalion. Government of the Federation. Doctor, doctor at all. Wa ni gha gbọ. Arriọba bẹghe vbene I fian emwi hẹ zaizai. Ọ bẹlẹ ni gbe emwi la. Ọ yan mu ọghọ na yọ mwẹ egbe. A na gie emwi a die ẹvbo mwẹ, ne I do dọlọ dia mwa. US wa, ọmọ guan. Igbọvo nọ. Ọmọ guan. Awẹ ma sua. Igbọvo na ya khian na. Awẹ ma sua, you are not this. Awẹ ma sua. Ọdamwẹ. Arriọba bẹghe odẹ ne u fian emwi ghe. Ẹrriọ nọ. Ẹhẹn, ọ wa vbe ma. Emwa khian vbe a ye, vbe nene Arriọba, vbe iran vbe a kpolo ẹre khian. You lie. You lie. U to. Eva ma wẹ, eva ma khian ya, Arriọba ke do, ye mu egie nẹ. Wala ma baba. A mu egie nẹ, I can it. A mu egie nẹ. Ọrọ vbe te do dẹ wẹ, a khe ne ọ wu, a ya lẹdin nọ kẹkẹ. Wa ya kha. Wẹ ọbẹ wẹ, iran obọ evibi, I ma lele, gua ẹre, ọ gua ma. Isamẹ rre nẹ, ne iran vbe ya lele uwa. Ọ gha khọ uwa, wa la ẹre la owa. Iwinna wẹ nọ. Ẹ iwinna mwẹ nọ. Ẹhẹn. Ọ gha khọ uwa, wa la ẹre la owa. Ọ ma khọ uwa, wa sẹ. Ma miẹn mẹ ya lele ọmwa arhuan. Padẹrẹ mẹ, padẹrẹ mẹ, okẹria. Mẹ. Ayé ọba. Sẹkẹsẹkẹ, wo dọ ye. Ọma, na mẹ ne ọ wẹ irẹn sare ne I ya khuẹ. No, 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 no. Wa la ya. Dọ tẹ kpa. Ẹ ye obọ kan mẹ na yeye. Ẹ wu wẹ ko ẹ wu wẹ yọ na, ẹ wa Arriọba. Ẹ ya mu amẹ o, ẹ ya mu, ẹ ya mu, ẹ worry. Albert nọ ga. Uyo a miẹn baba. Mẹ na ma. Ẹ ya la ẹ. Dọ, ẹ carry, dọ carry to. Ma, mẹ la ẹ. Thank you. Yeah, madam. Okay, bye bye. Lare o. Ya, ọna ma mobọ ye o. Ovbi ẹvbo na wẹ khian? Oga, I don't understand. I come from Kano to visit my in-laws. Obasuyi. Oh, Obasuyi. Ne ọ ya rrie okhuo vbe Kaduna. Oh, ọmọ ne ọ mose. Whatever that means. Thank you very much. Wẹ sẹ ọmọ. Okay, bye bye. Wẹ sẹ ọmọ ne ọ mose. Oyo. Okuta, no wegbe, okuta, no wegbe, shonsa, shonsa, kelebe, dọla oyi. NYSC, yeah, ọna ghi. Erriọ wẹ, u fian wan, a te kuẹ wẹ si. Erriọ nọ. A rhie na gie wẹ re. U na ma gba mwẹ. Ah, ah. Let me help you, let me help you. Ena ma bugbe. Ah, wẹ ya mu na ẹ? Pa, wẹ ẹghẹ na, ẹ miẹn erhan ne ọ ka. Vbene I wa miẹn ne ọ ka nene, ne I wa viẹ ya. All right. Ukuki wẹ. Ẹhẹn. Okay, okay, that's why. Headmaster, una red-handed. Red-handed, that's your now. Caught in the act. Hi, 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 hi. Wẹ mẹ vbe gualọ okhian kọkpa ko la ghe ne uwa sikẹ ọghe odọ, wẹ wa miẹn ẹvbo na fo. Lare, Albert, vbe ọ khin? Ọna e red-handed. Dẹ ne u na kọn. Eh? Wẹ ma bẹghe te I khian mu nẹ. Ọkpa ma vbe uwẹ ta na. U gha mu nẹ. U gha mu nẹ ba. U gha mu nẹ, a vbe bẹghe ẹre. Gu mwẹ guẹ guan, ẹki oze ne uwa do na, ne a na mu ivbi ibiẹka la khian ọre a huẹn yọ ẹre, a tie ẹre PO5, 30 years imprisonment. Ẹ, brother Albert, wẹ mu obọ uwẹ. Yobọ gu nọ, yobọ gba ẹko nọ vuọn. Ẹ, u ma rẹn nẹ, ẹko ma vuọn nẹ. Ẹ, wa tu ekada. Wẹ, gu mwẹ khama wẹ, okpia ne mwẹ emwi ne ọ ru, ọ miẹn ghẹ ya gu ẹ tale tada toto, I mwẹ emwi ne I ru a ni mwẹ ke ne I rrie. Lare gu mwẹ mu nuẹn na kpa. Mu nẹ baba, a mu nẹ. Iyare iyare, khuẹn yọ. A mu nẹ baba, a mu nẹ baba. Iyama. Ẹ o. Ẹ, iyare ẹko vuọn wẹ. A i mẹ gbe. Ẹ o. Erere wẹ ma gele gba. Wa mark it, mark it. Uwa uwa, egbe sukuu ma to. Uwa gualọ vbe ibiẹka na, egbe sukuu ma mu. Yọnyi ma gbalẹ, yọnyi ma gbalẹ ẹwu, yọnyi ma gbalẹ itala, ma miẹn eke na kusu o. Ma bẹghe agbọn wẹ nẹ. Okuakua, gha agbọn wẹ. Ẹo, ikpia ya ne iran ne egbe, iran rre ẹki iran rhie iyobọ ni biẹ ẹki iran. Ẹo, ọ wẹ ye rriọ. U mudia mwa, u rhie frame vbe abọ na, u rhie mwẹ obọ wa. Ẹo, ọsọ wẹ, I nọ wẹ. Ọ ma, ẹo Osanobua, do ughọ ọkpa ni mẹ ne Osa tuan mwẹ wa ru, ne u ma ne mẹ te mwẹ tuan ghe mwẹ, u na wa ye ọdọ dan mwẹ ọmọ dan wẹ mwẹ baba. Vbe a ru? Oghọ gha gbuẹ. Oghọ ne u ru ọ gha gbuẹ. Ọni mẹ. Oghọ ne uwẹ ru ọ nọ wẹ na. Rhunmwuda okhin. In fact, you are a witchcraft. A sẹ okhin. Ah, you are a witch and a witchcraft. Ẹ wa khin sẹ. Ọni mẹ. Mọmọ nẹ gbọma mwẹ. U bẹghe, u ya bẹghe, u bẹghe wẹ eba sẹ ne u mwẹ ya mu agbọn. I khian ne uwa ya tie mwẹ, wa tọ cross. You are a bad woman. Ọ ma. Ne ẹmwẹ ne imẹ. Gbe mose mose ne u gie huan o. It's now you are talking. Khian ẹse. Correct. Hẹn. Wẹ ne ọ sẹ na wẹ ne u khian ẹse. Ẹ o. Rhunmwuda eba sẹ na nian ne uwẹ kpe na, ọ wia ẹre vbiẹ na. Huh? Ọgua na, I le vbe ọtẹn wa koko rẹ vbọ. Ẹghẹ ne uwa miẹn ya gbuẹ na, wa i fian vbe ofian ye ọkpan, u rriọe, u sa ikpo, u wọn, ọgua vbe rre, u wọn yọ kẹ nẹ nọ re. Baba, wọ na. Iwẹ ni I khian. Wẹ khin gole. Ẹ wẹ gbe yobọ kan emwi rre owa. O jẹ o. Ọ gu mwẹ na wẹ ni I khian. Ẹ wa si. Eba. I pray to Nigeria, my country. Ah, owẹ. Government of the Federation. Erriọ nọ. Ẹ wa si. Wẹ vbe uniform. Wẹ, imẹ o. Arriọba wa muẹn muẹn, eghọn rrie. Ewe wa. E muẹn khui. A wa viọ battalion dee, wa na wa guọghọ sotọ. Ewe wa. Ewe wa. Ewe wa. Wọ ya vbe khian na. Wọ si wẹ khian na. Ma kpa ma efa. But, beg you. Lahọ. E viọ Arriọba rre. Uwa na, ọna, uwa kpa kẹ wa vbe okhuo ra vbe. Lahọ. I rhie ẹvbo ukhu. Ọ wa vbe rrọọ vba nẹ, a gu ẹre fo, wa vbe rrọọ ni rhie, lahọ, ẹkẹ ne uwa wẹ wa lahọ, baba lahọ. I mẹ ghe vbe te vbe na ghe certificate na. Ẹmwata. Ẹhẹn. I te mẹ yan wẹ kpa o vbe lahọ. Wẹ mẹ wẹ vba te lẹ vbe ẹtin. Wẹ wa gbẹn rẹ ko gbẹn koko de. Ẹtin ni guẹ. I ho na miẹn wẹ ọtẹn ọghe Mosis. Na lahọ. Wa gba vbe eva vbe ẹgbẹ na. Wẹ a ye ẹwu ni, Mosis ọ vbe ye ẹwu ni, wa gba vbe eva. Mẹ a vbe ti, mẹ a hue. Ẹ o, baba, ọni gba ẹre. Eh, wẹ ti wẹ? Ẹ gba ẹre. O dẹ o. Wẹ, ẹ wa si. Wẹ school ibiẹka nọ. Eh? Ẹ school ibiẹka. Ẹ Mosis ma, ọ ma zọgọ sẹ, ọ ma sọ. Ivbabọ fiẹkun lele uwẹ. What talk? Ivbabọ khian fiẹkun lele uwẹ. Ọkhọ khian yọ wọ nu ni. Ẹ Mosis ne ovbi mẹ. Ọ wẹ gie vbe nian. Ọ to ria. Jesu to. This is lie. Gu mwẹ guan o. O wa fi ẹgbu wu. Gu mwẹ guan o. Eh, kian. Okpakpa, uwẹ ko dọ guẹ yi. Ẹ, uwẹ Moses ne ovbi mẹ, wọ ma zọgọ sẹ. Ẹre ọre uwẹ ne ọ suọ bu ni nọ gbin. Ọ na sẹ ne iran viọ ukpọn ivbabọ na. A khama uwẹ mẹ gualọ ukpọn ivbabọ na vbe egbe Moses ne ọ rinmwian ra? A khama wẹ ra? Satu, arriọba guan, arriọba guan. Baba, wọ ro yẹ mwẹ. A wẹ ghe? Tani. Rhunmwuda wẹ nọ. You said everything. I mu okhuo na khui. Albert, a gha wẹ, a to ẹbọ, ọ gha wẹ sẹ. Look my, a to ẹbọ. Ẹ gha wẹ, ẹ gha wẹ ogo. Ere ra ogun, ere okhuo ogun na, ere riẹn ye kọ ye. They are brilliant people. Ere ra ogun ya. Government of the federation. Ẹ yọ nọ, ọ fu ebo tọ ẹ. Iyọ mẹ ni wẹ ye na. Akẹkẹkẹkẹ. Wa ye na. Wẹ. Wẹ ne ọ suẹ vbe uwẹ a rrie ghan. Wẹ ne ọ suẹ a rrie ghan. Albert. Wẹ ne ọ suẹ a rrie ghan. I ya kpe obọ wẹ lele uwa ẹdẹ ne ọ sẹtin. Ewẹ. Uku sẹ khian rrie ne iran kpe lele uwa. Vbene u na mwẹ ọna, u ya bẹghe, wa gbe buebu. Wa gbe buebu. Albert, ẹ wa vbe wan yan, ọ vbe khian ne ọ wan yan, ẹ vbene u je da khian vbe a je. Shadow, you dey mad? Albert, ne okpia. Baba. Okpia ẹgbẹ. Emwi ne a miẹn vbe ẹvbo na. Ọ vbe khin na. Avbe emwi na ni ya fẹ, ẹ i mẹ rre do fi werriẹ. Ọ gha dia fi werriẹ, my son. Ẹ ti wa dee na. Wẹ ovbi odẹ ne ọ mu ghe obọ iran vbe odọ. Ne wa do dekun okpia na ghe headmaster. Ẹ wa ru yi. Ọ wa rhie ovbi amimi tuẹn, wa rhie ẹgọ ye ẹzẹ rran. Ẹ wa wẹ. Ọ wa huẹn yọ. Eye. Ọ miẹn yọ. Ah, wẹ wẹ. Ọ ni headmaster. Oh, government of the federation. No. Ena! Ena! Okay. Albert, ena. Emwi rhọkpa ghi rre airport. Emwi rhọkpa ghi rre airport, ọbọlọ kan wẹ sẹ akẹmẹ. Isa. Baba ghe mwẹ. Ikọ rre ọmwa mwẹ gbe mwẹ. I na vbe tobọ mwẹ kpa, I ma ye vbe lele zẹ vbe adazẹ. I na tobọ mwẹ a rrie uko ni. I mu egbe rrie otọ, I na rrie ẹre ni a re. U na rrie ẹre, u na viọ emwi owisan ne ọ wa kẹ vbe uwu uwa. Rhunmwuda ne u na rẹn ọdọ nọ rre amwẹ. Ẹ rriọ nọ. Ọ de vbe dia. Wẹ ne ọdafẹn ne ọ yan wa, ẹ miẹn owẹ eva ya rrie evbare. Ẹ miẹn owẹ eva ya rrie. Ọ wẹ na wẹ nẹ, ne Albert ye miẹn owisan ne ọ wa kẹ uwa wa ne ọ ya rrie evbare. Ọ ni mẹ ọdafẹn ne ọ yan wa. Ẹ, ọ khẹke uwẹ, I sẹ khẹke uwẹ. Ọdafẹn ne ọ yan wa ẹ baba khin. Mẹ na gha rere ne ọ rre owa. Zẹ vbe rere ni. Tobọ wẹ, avbe miẹn okhuo na ọ khẹke ne iran rriọe, ne rere na miẹn na winna sẹ. Iya. Albert, viọ emwi ọghomwẹ mẹ ne mu ẹbọ guẹ o. Viọ emwi ọghomwẹ mẹ ne mu ẹbọ guẹ. Osato. Ẹ ya fi ẹgbu wu. Osanobua. Igbe de yan ne ọ mobọ wa mu Albert rhie ye mobọ vbe yan nana. Albert wẹ ọkpa, wẹ ya mu ifrẹ mu ivbabọ, ne imẹ ko ke mu rre, u kan ye egbe kẹn. Ẹwu na, ẹwu ọkpọkpọkpọ na, ẹwu yọ khian. U ba mwẹ, u to ghe. Ẹwu ọkpa na yọ. O wo ta, o wi iyẹ ọkpọkpọkpa. Avbe ọlakpa vbo? Ẹwu ọkpa ya yọ. Avbe isogia vbo? Ẹwu ọkpa ya yọ. Levba sẹ evba, ọ wẹ, u vbe ọ wẹ. Ne ọ na ma erha mwẹ ne ogie. Ghẹ, ẹwu ne uwẹ ghe na, ẹwu kankan. Ẹwu wa ẹsi, arriọba, ọ viọ imẹ. Ọ viọ nọ. You Osato. Be careful of your life o. Wo, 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 ẹ ti wẹ mẹ wo mẹ, ẹ guẹ viọ mẹ. Ọ ma mọ guẹ ta lọ. Ọ ma, gba mẹ viọ mẹ. Vbe na khuẹn emwi na yi? U gu rhie nene vbe. Osato. U bẹ okhuo na baba. Ibi ọ. Ọ wẹ ghe. Iyu ẹ nọ. Rhunmwuda nọ. Iyu ẹ nọ. Ọhọ. Lahọ. Lahọ. Ẹ report ẹ lahọ. Doctor Spirit ni, ọ ghi rẹn winna. Ọga nọ, ne ọ wa biko ni nẹ. Gele, kpọghọ, ẹmwata nọ. Sato. Oge na kpa wa sọ wẹ, ẹzẹ ye Sato e. Emianmwẹ kẹkan gha nọ, u gie gbe. Yo Sato. Otọ ghe gbe, ọ ghe wẹ ẹmwẹ emwi na ya gie ẹre. Te egbe uwẹ wa wẹ mẹ sa. La si la rrie ọga. U gie gbe emianmwẹ nọ, a i ta vbe muẹn. Ẹmwata nọ. Aye. Ọ ghe Doctor Spirit na wa ye mwẹ rre. I gha họn wẹ NYSC mu headmaster vbe Amẹzẹ owa. Mẹ te wi mọ gba họn ẹ. Ọmọ na wọ kpa hia ma. Yo Sato. Wa mudia ni gbọta yu wa viẹn. Ya te madam yo. So yo. Rẹ dọkpa wa sẹ. NYSC ọ wẹ irẹn ke odugbo dee. Wẹ odugbo nọ ghẹ. Ne u rre odẹ zẹ iyerre. Osanobua deba vbe ovbi iye mwẹ. NYSC ghi wa khian. Ọ na wa khian. Ọ na wa dekun headmaster vbe Amẹzẹ iran na wọ ni emwi. Ghẹ, headmaster ghi wọn yọ. Ọ na kele yọ. Ọ wa fo. Ọ ghi ziọn yọ. Ọ ghi zẹ wẹn, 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 wẹn. Vbe zie ra. Ọni Amẹzẹ. Hey! Ẹhẹn. A rẹn de zẹ iloko iran na kẹkẹ yọ. Wa mudia, wa mudia. Wa vbe lele egbe. Wa wẹ master ni ọ gua wa mu egbe. Ọ ye mose mose. Kakabọ. Sokpan, egbe mẹ ọ wa rhie emwi ya wa. Ẹ o, NYSC na. Wa yayi wa rre ọba gele gie a die ẹvbo ima na. Mẹ a, mẹ. Wẹ wa ghe eva, wẹ wa ghe eva. Ẹmwata nọ. Wẹ, mẹ ọ sẹ vberriọ wẹ, avbe ọdiọn wẹrẹ, ọ tie ma rẹn. Wẹ ne iran tie ẹre, ne iran do mu ọghọ yọ egbe. Vbe gele. Te ẹmwata. Ọ ma o. Wa ma. Rhunmwuda yọ ọmọ otọ ne ọ ka o. Na rhie obọ gie a die ẹvbo ima na. Ghi ma khian. Wa kọ vbe mwẹ. Kọ ye. Wa ya sa mẹ. Wa kọ vbe mwẹ, wa kọ. Kọ. Yan o. E baba vbo? E baba rre owa, kevbe Moses. Ọni rre chemist, eke ne ọ na khin khun, wẹ miẹn vbe owa ẹgbẹghẹ na. Ye, ẹ yẹn kha, NYSC. Aba. U gha ru, u ya gualọ eke ne a na gualọ avbe obẹ ruẹ. Ogiavan gie ogho. NYSC! I ma do ẹre ovbi ebe ne I ya do gue mwẹ. Rhie yọ mwẹ obọ, wa rhie yọ mwẹ obọ nọ. Vbene mẹ wa ye. Urhu lẹ khian. Ẹ o, vbọ sunu vbe ene emwi na? Awotọ kuẹ ye evba. Ọ ke mẹ ye evba. Avbe emẹ ni run, emẹ ni gbin run, wa vbe viọ emwi mwẹ nẹ. Ẹ wẹ egbe tima nini. Wa gui, ẹvbo ni ta ẹsẹ na. Wẹ yọ ni khare. Ọ ma, wa gui nian. Ọ ma, wa emẹ ni run. Na ti wa emẹ ni run. Vbe uwa i khin? My laborers. Ọ winna. Ne ọ ba vbe ebo rẹn. Ẹ ma khin. Okay. Ọ winna ne ọ ba vbe ebo rẹn. Government of the Federation. Avbe villages. Uwẹ winna wa khin. Tax. Tax clearance. Ọ ghi vbe khin vbe tax nọ. Wẹ ni a khin. De winna ne ọ ba vbe ebo rẹn wa gele khin. Ovbi ebe ne uwa ya zẹ ighunmwu. Tax clearance a tie wa vbe mwẹ obọ. Rhunmwuda ọmwa ne ọ i winna nẹ ne ọ miẹn igho, ne ẹ zẹ ighunmwu te ọ rra ori, eghan ẹ wu yi. Vbene imẹ ye, mẹ mwẹ tax clearance mẹ. Wa viọ ye mwẹ obọ nian, wan, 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 wan. Wa ma miẹn viọ mẹ nian, a radio headquarters. Ah, ah, tie, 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 ah, tie. Ẹ, lahọ, lahọ, wẹ, wẹ, ẹni ma. Ẹ Jacobus. Ẹni ma wa ta na, lahọ. Lahọ, wo, wo, lahọ, ẹ, lahọ. Lahọ, ẹ gi ma ye ghan, lahọ, wo, wo, lahọ. Lahọ, lahọ. Rhunmwuda wẹ nọ. Tie, tie, ẹ wa si tie. Lare Abati. Wẹ na fi uwa ba mọ koko, wa gati gati vbe igue wa na. Lare, lare Abati ne ovbi iye mwẹ. Di iwinna ne uwẹ wu ne government na wọ sa. Kube ne u ya wẹ egbe adiẹ ẹvbo na. U winna, u ya ghi ya rrie evbare. Oh, u kha vberriọ, u kha vberriọ. Ẹ, sẹ, ọdọ ghe ra vbe George nọ koko. Ọna, ọna. U bẹ mẹ na. Riri, ra gu ẹguọ. Iye, iye, wa rhie ẹre ye ọmwa obọ nia. Rhie ẹre ye ọmwa obọ ni ke miẹn ọre, ẹzẹgiẹ. Miẹn u ta lẹ mwẹ gbe. U rhie ẹre nẹ. Ghẹ, ghẹ, ghẹ. Ẹwẹ ne u do deba ima. Ma gbe irun, ma vbe mu isan kakabọ. Ma miẹn evbare, ẹ i ma ye. Ọ wẹ, wọ ghi rẹn. Mẹmwẹ. Ne I viọ ẹguẹ wa esi yọ. I do deba wa gbe irun. A mu isan vbe igue mwa. Ọni mẹ. No, oya na bun gbe. Insult too much. I radio federal government. A i miẹn amẹ sẹ ọvbọ na, uwa ye gha yọ na. Headquarters. Aba. Radio yan. Radio yan. Iwe nu radio. Wa mwẹ igho ra? Arriẹdo, ya fi iran rre. A rhie nene ọ ya rrie Ẹdo. Ya fi iran rre vbe Ẹdo. Ne ekhue mu. Nana egbe nọ. A rẹn gbegbe ọ ma gia rrie ofun wa. Na do wẹ a i rhie ẹtin nẹ, avbe ọse ọ ya suẹn. Te iran. Ẹ i gu uwa. Akhian. Ẹgui nọ nọ. A ma ye sukuru, oya na evbe ẹvbo, rhunmwuda oya ne evbibiẹ ima he lele. Wa gie agba oghi mọ, wa gie ima da mẹ do vẹ, ne a ya zighe sukuru lele mọ. Ọmọ ma ye sukuru, oya nọ evba ẹvbo. Ẹvbo ne a ma na ye sukuru, ebiebi iran ye. Erha vbe iye, wa gie a mudia ne emọ ya ye sukuru. Ẹvbo ne a ma na ye sukuru, ebiebi iran ye. Ẹvbo ne a ma na ye sukuru. Ee, avbe mẹ. Lare o. Ọna i fua eva ne uwẹ wẹ ya deba ban. Ẹgui. Ma wa du kọ odọ. Ma wa vbe avbe ọkarriọba vbe conference a tie ẹre. Ma wa do meeting vbe odọ, ma wa vbe governor. Ai, u to ghe egbe. Mẹ wẹ wa to ghe. U to egbe. Ọni mẹ. Ukpọn ne ọ rhie mẹ egbe na wẹ kue ye o. NYSC. Ọkhọ ne u ya ye school vbe lakpa ua, ne u ya ye school vbe idian. U ma na mwẹ NYSC, arriọba ma ye uwẹ o. Ẹmwata nọ, ọ mwẹ ovbi ọtẹn erha mwẹ ọkpa ne ọ mwẹ ẹgbẹe vbe Ẹdo, ọ wẹ ọ ghi ghan. Nọ na ma, gha vbe iran ni ya mu dandan khian na. Osẹ uwa isinmwi sin, nene meeting ni ma do vbe odọ. Wa mẹ gbinna na, vbene iran ya gha winna lele uwa bọ, ẹ i khọn yi vbe odọ sin. Ẹmwata, kako nọ khin. Ẹ ba wẹ ne ọta nọ la o. U ma miẹn otọ ne ọ rre uhunmwu ẹvbo odọ, ọ rre odẹ evba ne ọ mu do ke odọ. Otọ ne te ẹgbẹe ni, ne iran gba vbe ọghẹdẹ ne mitamita ni lele. Ne ọ rre odẹ evba. Ẹhẹn, u ye miẹn o. U ma miẹn otọ ni. A wa viọ pia, wa wa gbẹn, wa wa gbẹn rhie otọ fẹlẹfẹlẹ. Na miẹn ọmwa ne ọ dọe. Otọ ni, ọ ghe ni da yi nọ. Otọ ẹre da yi. Wẹ, ne uwẹ ma ne uwẹ deba wẹ, wa wẹ rhie uka ye. Emwa ni ka wẹ. Ọ ma ọnii sẹ, ọnii ma sẹ ne a do a van nọ yi nọ. Ne ọ mobọ kan mẹ vbo. Ọ i na khin. Eni igho a ha ma re. Iwinna na mọ mu ẹre. Wa họn a? A i gbọn nẹ arriọba a dọe. E commission arriọba a fian ni mẹ, mẹ a na vbe fian ne uwa. Wa nọ e commission. Emwi kherhe kherhe na ya de gbe yi nọ. Bam! Wẹ ye ekhọe ruẹ wẹ commission arriọba fian rre, ye ekhọe ruẹ ne igho ne ọ gha khin. Otọ ni, mẹ wu investigation ya nẹ, I mu kpa mu werriẹ ghẹ nẹ wẹ otọ ni, ẹmwẹ na rẹn. Otọ ne ẹmwẹ na rẹn. Ọni a te virgin land. Otọ ne ẹmwẹ na rẹn. Albert, uwa gele mwẹ wan. Otọ ne ẹmwẹ na rẹn nọ. Okay, wẹ ye ekhọe ruẹ, de ukpo ne rre da yi fi owẹ la evba sẹ. Albert! Wa tọ. Ikpia! Uwẹ strong. Government of the Federation. NYSC. Strong. Ih, brother NYSC dọmọ. Ọ fu egbe. Isẹ, kọ brother. Oh! A ko mwẹ wan rre. Igiogio. Au. Ekpu. Wẹ yọ ni kha na. Ẹ o, wẹ wa zẹ wẹ de zẹ, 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 zẹ. U ma bẹ ọvbokhan ne kherhe ni, ọ diguẹ tuọ mwẹ. Wẹ miẹn mẹ nẹ ne ovbi adesẹ. Ọ ma kọ. Lare. Ọ ghi na. Egbe balọ gbe. Ọ ma, ọ ghẹ zọ, ọ ghẹ zọ. Eh? Ọ mẹ ne uwẹ ye ne uwẹ wa fua sẹ, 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 uwẹ wa ye mose, mose. Ghẹ, vbene uwẹ ye na na, eh? Uwẹ wa thinking back and speaking true. La, wa gha godo. Lare ma. Wa sẹ yẹn na, wa ghi na. Ọ ne mita mita na gọ ye guan vbe usiga siga wa. Hẹn? Ọ ma, okpia rre emwa nian, okhuo rre emwa. Mẹ a bẹghe ẹre, erha vbe iye uwẹ ne uwa sotie. Di mẹ na gele wẹ. Ni ba iwe. Ina wẹ ni. Ina wẹ ni ba iwe. Ina wẹ ni iwe ni ba. Ije! Ije mẹ! Ije! Brother, brother, oh, brother, brother. What are you doing? I no touch her, oh. I no touch her. So you have been arresting girls in this village, eh? I no harass her, oh. No be like that. Get away from me before I touch her. I hear they tell us, he thinking about speaking true. Ni brother, okay, no, okay, no. Would you get away from this place? Oh, God, go away. Wa mi. Brother, wẹ si. No, it's okay. Wa mi. Oh, God, go away. Ya ye mu ẹ. Ije, ije, Mosi, Mosi, ẹ fẹ khuo, ẹ fẹ khuo. Ije. Ogiaba. Ije mẹ Isagie. Wa jọ. Eghian mwẹ nọ. Eghian ni khu mwẹ khian ne ọ ma gu mwẹ, ne ọ ma ni ma vbe ẹvbo na ya gbe, wa ya gbe, wa ya gbe. Iye ma fa wo vbe nana. Sọ e. Uyoya. Iya! Wa wọlọ mwẹ ota, ube esagiẹn nọ kpokpo wọn tuẹn ne kherhe. Ne ọ ya rush mwẹ la emergency, wa zọlọ mwẹ ota, ọ lakpa wẹ khin. Ah! Ọmọ bia yo orhiọn mwẹ sotọ. Ọ na wa rhie ma wẹ na vbe iyuẹ ni. Ekhọe ẹkpa wa wa mwẹ. You are Satan the devil. Iji mẹ wẹ gu guan na. Iya wa eva, wa eva, ekhọe ẹkpa wa mwẹ, kha tosi. Ne u ya rush mwẹ la theater. Ne u suẹn yo lodẹ sẹ, wa wọlọ. Iji. La wa, do la wa. Ba wẹ guan. Ọ tun ni kherhe de na wẹ kpe sari na si, wan, wan, wan. Emergency nọ. Mẹ de du yo ya, ọ tun ya wa mẹ ya. Ọ wẹ mu mẹ. Lare, lare, lare. Abati. Abati. Lare. Wo khin, wo khin. Lare. Ah, Abati, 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 Abati. A ghi gbe ọkhọ wa. Nene a ghi gbe ọkhọ wa, ọ wa wẹ rhirhi ma muẹn. Abati, u miẹn wẹn ju wẹn. De emwi kherhe, I ya sẹ nẹdẹ ni biọ. I ya sẹ nẹdẹ ni biọ. Ẹ gu mwẹ na wẹ, de emwi ne ọ gu mwẹ ru nọ, asẹ ne I gha ya nẹdẹ nẹdẹ yọ, a i miẹn sẹrriọ. Lare o. Ọmọ bẹ. A va wọ win, wa miẹn ne u miẹn. Ma bẹ wẹ nian. Ma bẹ wẹ nian. Ne ọ ya ko rhie mwẹ la owa zẹ vbe iye. Zẹ vbe iye vbe ọmọ. Ne u la mẹ rẹn ne u ya hiẹ ẹre. Ne uwẹ sympathize with me. Ẹ o, gberra, a wa nọ mwa, Abati, Abati, Abati. Ghẹ, ya wa vbe mwẹ kokodu. U na mwẹ kokodu, ya ya sẹ, ya tie ẹbọ ye ẹdẹ ne u biẹ mwẹ. Mẹ wa vbe tie. Ọ ya sẹ, wa kpa gua ya sẹ. Ne imẹ mwẹ ne Osa tuan mwẹ. Ne imẹ mu amẹ rẹ ne imẹ ya ru uwẹ uhunmwu. Awa. Amẹ ne iran mu ye rẹ ni wọsa. Wọsa. Ẹ o, lare o. Ejẹrikan ne imẹ ya sa amẹ vbe owiẹ na. Ọ khian ogha ni. Ọ ma mu uwẹ rhirhi ma gbe kuọ wẹ. Wẹ na winna amẹ, wẹ na ya khuẹ. Ẹghẹ ne imẹ khian na sa amẹ ne uwẹ wu. Wẹ rre owa. U bẹghe nian. U wa ladian de eso ẹre, u na wa rhie guẹ ma. U rhie ma nian wẹ ekhue rua o. Ah? A wa lala uwa o. Iya, ọ ya ye na. Ẹ tu wẹ na sa kuegbe, a i sa kuegbe. Ọ ma. Gu mwẹ guẹ guan nian. Ya, ẹvbo na ma vbe wẹ ye. Vbe okpia na vbe ne ọ rhunmwuda ẹvbo dọghe, erha Osaboyẹn. Osaboyẹn uwu driver, ọ na guan na ladian. Erha vbe iye na kobọ kugbe o, a na dẹ imọto na mu ya nẹ. Imọto nọkhua o. Ne ọ vbe rre okpia na ne ọ rre obọ nọkpa vbe odọ, ovbi ẹvbo wẹ winna ladian. Erha vbe iye kobọ kugbe, a na kie workshop kedegbe, a na kie nẹ. Wẹ ne ọ na mẹ khian na, ne u na wu egbe mwẹ guẹ na wẹ, wa fian gba ne u ya biẹ mwẹ, ne u ya gie mwẹ nene agbọn ne ọ ma ma ne u gie mwẹ. Wa ru, wa ru, iye. De ne a na miẹn ọghe mama mẹ na biẹ uwẹ. De hospital mẹ na biẹ uwẹ. I ra wẹ te nurse fi mwẹ ọmọ werriẹ. Rhunmwuda, mẹ ma yayi ghi mẹ uwẹ ẹtin han mwẹ wẹ obi na biẹ. Ẹ unu wẹ na ni gba họn ọdọ ọ wẹ ya ta na. Ghẹ nọkpa, te ọ wẹ winna, ọ na guẹ. Iran na dẹ imọto nọkhua mu nẹ. Ẹ nọkpa wẹ winna, ọ na guẹ, a na ke workshop nẹ. De iwinna ne uwẹ wẹ guẹ. I ma hia, I nọ wẹ, mẹ ma vbe zẹ uwẹ egbe, mẹ ma ju uwẹ rrie Ẹdo, ne u ya wa lu mako. Ẹ wi vbe abọ na kpa, ọ miẹn rhie kẹre, ẹ u rhie kẹre. Ọ na mẹ, ọ na ya wa lu mako. Wẹ ma rẹn wu ne uwẹ ni obọ dan na. Wẹ ọkpa ma rẹn mẹ vbe ẹvbo na, agbọn ya wa gba mwẹ ẹwa ẹsi wan. Do deghẹ ọnọ, deghẹ wẹ gualọ yi. Do ghe ọna na, wa nana na mwẹ ghe, wẹ yo mu mwẹ. Ọ gha sọnnọ mwẹ sẹ eke ne ọ sọnnọ mwẹ sẹ. Ọ na gele sọki vbe ẹko mwẹ. I wa wu. Eve ne u gualọ ne imẹ viẹ, I commit homicide. I wu you ru. I wu. Erha wa tọ ni ma imẹ. Uwa i wu. Wẹ ba wu nian ne uwẹ ghẹ di mẹ viẹ. Wẹ ba wu ne uwẹ ghẹ di mẹ viẹ. Ovbi mwẹ nọ mwẹ. Iyan kpa la yan kherhe. Ọ ma wẹ ne a rhie ni kẹ. Ẹ mwẹ kpo, ọ ma sẹ ne ọ fi uvun, di ye obọ ne u ka ye mẹ yi. I wa wu. Wa ye khẹ wu. U mẹ ne emwi ni wa dẹ wọn na. Slipper ya tie, sniper. Ne iran wẹ ne iran ya gbe ọfẹn ne iran ghi wọn na, ne iran wọn iran na rhie obọ ne ọ fu iran egbe. Rere a khian ne u ya dẹ ne u wọn. Dẹ ne u wọn ne u ghẹ di mẹ ne Osa tuan mwẹ a viẹ. Wa ba wu emwi ba gua vbe mwẹ, ọ gua. Mẹ ne I viọ uwẹ. Di ye obọ ne u ye mẹ ni na viọ ẹre. I wa gbe egbe muan. Ẹhẹn. I kill myself and die. I will die for nothing. Die. For free. Die. Wẹ wa die. I ba viẹ, wẹ ba wu nian ne u ghẹ di mẹ a viẹ. Ẹ o, wẹ da wọn nian ne uwẹ wu, di mẹ a viẹ. I wu. Wu, emwi ni wa vbe gua. Ọ gua, ne ọ ma nọ ye, ẹwọ bi. Wẹ rhe gie dẹ, ne u wẹ rhe gbe do sa vba mẹ. Wa khian khuo, u ya sa mẹ. U na ye obọ kan mẹ ni sẹ, wa rhe rhe gbe gue. Why you do more here? You just die for nothing. Wu, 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 wu. NYSC, ye, ọna ghi nọ, ọna ma ye. Oh. Ha? Ne sane ne Osa wẹ iran ya nẹ sin, a si nọ fo. Emwi na, emwi kpọtọ gbe, vbene ọ yerriọ wẹ emwi, emwi ghi kpọtọ. Ah, ah. Wẹ, a vbe kiri nọ a? Bu ẹwọ mwẹ. Ọ ma, vbe uwẹ ne ọ rrọọ? Rhunmwuda nana mọ pia gbe otọ likiliki ni, ya ye orhiọn vbe erha uwẹ wu. Rhunmwuda vbene Arriọba wa gualọ otọ ne iran dẹ na, a wa gbọn mu otọ, a wa gbọn fẹlẹfẹlẹ. Wọn nian. Ẹhẹn. Amọ ni, wẹ wa sikọ wẹ, odọ wa kakọ, odọ a fian dee. Yakọ nọ hin, yakọ nọ hin, Nusuwa. Yakọ nọ hin. Wẹ na hin. A o, enikaro bẹghe. Ẹ o, imina na I miẹn ni, enikaro ghi rrọọ. Albert, uwa u ma yi. Gu mwẹ nẹ yan. Wẹ kevbe a wa sa ku ẹkẹ ne u viọ rre na, wa gualọ otọ mwẹ yi. Iya, vbe iran gbe ne uwẹ yi vbe nene otọ yi. Ne u gba wa, gba wa, gba wa. Mẹ wẹ fi ẹmwi. If you, if you, if you. Fẹ jẹ fa wu. Mẹ ọ di fẹ, wẹ gbe fi ẹmwi je. Mẹ. Oh, wa kunu gbe kan mẹ. Igua. Government of the federation. Igua. Ọmọ ya. Wa miẹn. Ọmọ ya. Wa miẹn, wa kunu gbe kan mẹ. Okuo wẹ si na. Ọmọ dia khẹ mẹ. Wẹ jọ wa khẹ mẹ dia. Ọmọ ya dan. Hey! Dade. Ẹ na kue ni, otọ ni a ma ya. Otọ ni ye mu khu. Egbe wa wọ mẹ. Ya khian. Albert na, Albert. Èmi ni a ya wẹ. Erha mwẹ ne ọ khuakhua. Okuo dee. Ẹ o, gbodogbo siẹn. Albert. Vbọ khin? Ẹ o, mẹ i zẹdẹ mwẹ oyi vbe ẹvbo na. I lost respect. Why? Ah! Ọ ma mu erha Edayi. Erha Edayi, ọ ma mu rhirhi ma gbe kuọ ẹre. Erha Edayi na mu ukpokpo ya fi mẹ emwi. Why? Mẹ! Ọ fẹ vbe uwu. Ẹ o, erha Edayi rẹn inu obalọ ne imẹ miẹn vbe Kano. Ẹ o. Erha Edayi rẹn ebe ni tie. Arriọba ke gie mwẹ a die ẹvbo na. Ọ ma rẹn. Ah, owiẹ wa khuẹ fi o. Ya wa mu ẹmu ẹgbọ ya fẹ. Ya rre ya, battalion mwẹ dee. Ya rre ya khui. Ọ wọ vbe ya. Sọkọtọ, iwe ye ke sọkọtọ, ekuekue muẹn. Lare nọ miẹn vbiẹ nọ mina. Ne imẹ ke rre ẹvbo na, I ma rẹn ọdẹghe erha Edayi ghẹ ọ ke iza ọ ke, a tọ ghi mwẹmwẹ, a tọ rhie fua. Vbene I wa miẹn, I wa miẹn wẹ, ọ na tu ukpokpo mu, ọ na ya fi wẹ emwi. Tama mwẹ ọga, wa wẹ. Osato. Vbọ khin? Wẹ kue ma o. De rere gba ne erha Edayi ni. Bẹ a gba na. Gẹ. Wa ghẹ ku do sotọ. Bẹ. Talented man, good man. Ẹ wa do ba, ọ fi ẹyọ na nia. Ọ kẹkẹ na miẹn wẹ, orhunmwu yẹn, ọ ye bọ kẹ vbe kọ mẹ tia. Oh! Ọ kẹkẹ vberriọ a? No, eh? It's a question. Eh, oh! Oh, ah, no. Ẹhẹn. Bye bye. Eh. La ewe wa gu mwẹ yẹn, Arriọba. Lala. Ẹ, wọ́n ta fọ, ẹ, ẹ ma fa kana. Dọmọ. Ọ ta fọ, ọ fi ẹgbu wa. La. Ije place. Baba, gu mwẹ yẹn, Arriọba. Nọ sẹ ọdafẹn mwẹ, nọ ya bọ baba. Ẹ o. Arriọba. A i miẹn mwẹ sẹ. Wọ́n nẹ nia. Owiẹ fi ọ vbe akhuẹ, imian wa viọ battalion rre, ya viọ iyoko rre, ya mu ẹmu ẹgbẹ wẹ ya fẹ khui. Ọ ta ẹre nẹ. Ọ ma mu ọdafẹn na fi mẹ emwi. Mẹ ne Arriọba gie a die ẹvbo na. No, I wa egbe. Ya wa wẹ. Ọ ya fi a die sẹ, erriọ oyeke. No, I wa egbe. La ọ ya vbe rre na. Ọdafẹn mwẹ u nọ muẹn, I ma egbe u nọ ni khin. Ẹ, ọ vbe tama, koko vbe mu unu yọ mwẹ, ọ wẹ iran gie emwa rrie Ẹdo. Ne ọ viọ iyoko rre vbe owiẹ na khuẹ ne ọ do mu awa rre. I wa egbe. Ẹkhuku ni ma to ghe atọ, ẹ ma ta ẹkhuku, ẹkhuku ni ma. La baba. Ẹ, irẹ oyeke. Ọ ma fi ẹbu wa do wa. Yes. Bye ma. Baba la ọ. Nene otọ. Ma sẹ nene. Uwẹ. Wẹ nọ mu. Arriọba, ọ wẹ ghi nọ nene otọ ne u mu. Ọma. Ọma baba, ọma. Albert. Ọma, vbene u na vbe kha vberriọ na. What's your sis? Ẹ, ọ wa vberriọ ma wẹ ọmwa ne ọ mwẹ imu egbe rrie otọ. Ne ọ vbe mwẹ uyi ne Arriọba wẹ khin. Yes. Ẹhẹn. Ọma, wẹ wẹ emwi deghẹ na ya miẹn okha mwẹ ọnrẹn. Vbene ọ i ye na, wẹ i gha rrie owa ne uwa zẹ o. Wẹ wa rrie 17,600 rre, ne a ya zẹ sẹ Arriọba. Iye vbe igho ọkpa lọ. 17,600. Osato. Albert, vbọ ya guẹdẹ? Ẹ vbe otọ. De emwi ne ọ hia ya guẹdẹ? Ẹ vbe otọ. Okhuakhua, u miẹn wan o. Wẹ. U miẹn wan o. Lare ye dayi, kpaegbe. Ah! Wẹ fuan. Arriọba. Igbe nu kpaegbe. Ah, kpaegbe ye dayi. Lọ ri teke lọ. Kpaegbe Arriọba. Sato. Kpaegbe. Baba, ọ da okhuo na. Arriọba. Ya sakọdẹ. I ka ije mẹ nọ, I sakọdẹ. No, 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 no. Ẹ, wa sakọdẹ mẹ nia. Wẹ wa sakọdẹ mẹ nia. Baba, baba, wẹ ghe. Ẹ, wẹ suẹn. A wẹ ghe. Oh. Albert, look into my eyeball. Ọma. Eyeball. Sato. Ọma. Ugbẹ ye mudia kho na. Arriọba. If you move, wa. Arriọba. Eye. Arriọba. Awẹse. Leave here. A wẹ ghe baba. Vbọ rọ unu ghe. Vbọ rọ unu ghe. Sato. Sato mẹ. Owẹ nọ. Wa wuna. Hey. Wa wuna yi. Emwi ni una. Wa mudia kẹmẹ. Wa mudia kẹmẹ. Albert. Sir? Iye uhunmwu dan nọ lẹ ye. Fire your way o. Iran mu ẹvbo na ne uwa daji. Iran mu ne uwa daji. Eh? 17,600. Uwa dọn, uwa diji. Mẹ a vbe ẹtin uwa vbe owa na. Mẹ a vbe ẹtin uwa. Uko mwẹ, ẹ vbe miẹn ọkpa ya zẹ ọkpa vbe Abati vbe rre. Ha! Ẹ mọ biẹ egbe ọmọ vbe Abati. Ẹ mọ kue vbe ọmọ dọnọ ye vbe khuakhua. Ma uwa nọ vbe owa na. Ma uwa nọ. Wa vbe biẹ vbe owa na na. Uwa uwa, egbe sukuu ma do. Uwa gualọ vbe ibiẹka na, egbe sukuu ma mu. Yọnyi ma gbalẹ ibata, yọnyi ma gbalẹ ẹwu, yọnyi ma gbalẹ italawẹ, ne ima miẹn eke na gu usun o. A ma ye sukuu o, oya na rre ẹvbo, rhunmwuda oya ne erha ima he lele ima, ne ima miẹn eke na gbe iran ya o. Kevbe wẹ, ọmwa ghẹ miẹn ọmwa emwi ne ọ sẹ ọmwa egbe. Erha, iye, wa gie agbaroghe emọ, wa gie ima da amẹ do vẹn, ne a ya zighe sukuu lele emọ. Ọmọ ma ye sukuu, oya nọ rre ẹvbo, ẹvbo ne a ma na ye sukuu, ebiebi iran ye. Erha vbe iye, wa gie a mudia ne emọ ya ye sukuu, ẹvbo ne a ma na ye sukuu, ebiebi iran ye. Ẹvbo ne a ma na ye sukuu, ebiebi nọ. Ne ọmwa ghẹ miẹn ọmwa emwi ne ọ sẹ ọmwa egbe. Evbibiẹ emọ, wa ku obọ gbe ne a ya zighe sukuu ne emọ. Takpobọ, a kevbe evbare. Takpakọn, a kevbe evbare. Takhuẹ nẹ o, a ke ye ẹvbo sukuu. A ma ye sukuu o, a i gu usun o. A gha ye sukuu, alugha rrọọ ne ọmwa ne ọ ma yo. Te I gha yo, te I gha ye sukuu. Te I gha yo, te I gha ye sukuu. Te I gha yo, ẹmwẹ ebo ne I ghẹ yo. Te I gha yo, ẹmwẹ ebo ne I ghẹ yo. Te I gha yo, ẹmwẹ ebo ne I ghẹ yo. Wa ru vba, gie sukuu ma do. Wa gualọ vbe ibiẹka na, egbe sukuu ma mu. Yọnyi ma gbalẹ ibata, yọnyi ma gbalẹ ẹwu, yọnyi ma gbalẹ ibata, yọnyi ma gbalẹ ẹwu, yọnyi ma gbalẹ italawẹ, ne ima miẹn eke na gu usun o. A ma ye sukuu o, oya na rre ẹvbo. A ma ye sukuu o, oya na rre ẹvbo.